friends, welcome to my YouTube channel Maths in Karbi. Okay, so pinyin ethan pon class 9. So hello guys, welcome to the channel. Pinya video bangala tunja thana mix na di pinya video bangala lo mane non akimi la di akimi channel lo laben ke labang so channel alang tum kang pu bangala lo mane non owe kimi tum phano laben ke kachali atum do an phan la di mane do an phan mane 10 la pen 9 mane 9 pen 10 la song bong phan alang ni bang kholi lo match in Karbi pula bang so YouTube channel sa me kholi lo laben kuma masi class 9 class 10 mala bang so kedua tum student do tum pulote alang ni long mane ceramun senang la pen subscribe no la pen ke like pidun bamo comment nang tum kenang sot alison la pen ke chapter mate exercise point la hisna me nang tum charju dun pen sita me chogi ma pusin li bang mathala si la bang so video pini bang ewan hadi masap so vet pen li a video nang paklang jompo la pen ke la video lang det pen le next le chethan bantu sinang Same thing okay ala claim tang asan hola ta. Question number 6 asan di HCF of kilo 64 and 80. Okay. Nitum below by Euclid division basic claim okay by Euclid division. Nitum Euclid division given formula below A is equal to DQ plus RD. Nitum greater number kalo 80D, so 80 itum below dividend okay, and 64 will be itum below divisor okay. So non below 64 pen 80 and divide claim ponan okay. 80D 64 1 times below damji 1 times okay. So la si puthot chethan man thu sinang la pen nangli tum ma subscribe sa me video bang paklang lo la pen nangli tum lang long lo la pen ke la bang so video yong sinang tum full yong silang ni pote match in Karbi la bang so video nang tum YouTube long search po yong silong le pote nili la bang so YouTube channel bang nangli tum search war ang ne lo nili description box song si peacock po match in Karbi pura nangli tum hadak damra link check amala pen subscribe and click on yong si nangli tum gachari yong si ning hang do pote 9 pen 10 student tum hadi nani tum bang exercise points na me mane la non bang than moi lo hala so channel lang tum subscribe no la pen lang ve exercise point la hai ko son si formula do ma la hai ko pu ben si ko son ne ban ma la hai bang nani tum bang tak charli du nang po la ben ke di tishona teng lo la bang da a channel kang pu di mane match in Karbi mane la bang ka explanation hai di la sin nani tum sida me subscribe dun ong me ong la ben ke an se support dun sina nilisna me padap adap lo di e da lo mane nili YouTube khuli li la jidi YouTube open no ama athak si match in Karbi punang klang ham yale ama ko pia video ma pulong ke lang long ke dak bang Karbi ban si explain no mati di ke formula do kave koson si answer lo ma la hisna me alang ni pang paklang lo la pen ko man ne la mane koson ha ko ma da bang phune la bang ka khuli bang amni han bang RJ theong le mati di la si RJ bang theklo mai kinang sot selo la pen nilisna me RJ che paklang de lo la pen ke itum chethana me la pen itum ning che theme la pen gela alang ni ka khuli bang la ge itum tuition na teng lo ple itum matha det sta me lo 9 pen 10 student bang ga la pen ke itum ke mane itum ta thek lo hadi mane thek lo thek thelo la pen ke alang ni itum e thek sta me itum e thek the da teng lo athe itum ke rada theng no che paklang ke da la si itum bang ke thek the teng lo ba alang li bang ke thek lo la pen ke alang li bang video che banai lo la pen rat phan ka explain lo la pen ke ili tum kar bidum ta ke thek ke du una la pen ke alang li phai tum ansu se si ning par ngonang pola pen ke subscribe un verang pola pen comment sna me pin bam nang pon nang tum jong si 9 10 student jong si do bolte nang li ke thek the lesson mate chapter lo hedi mane ala exercise do mati match lo ha so exercise point chathan no ning ke so bona explain bitha nang than tha pulote bang langli bang claim bola ben ke komane ke english alam thek the la puda dui ni li ta thek the la ben hindi alam se ta me thek the dui la ben jong se school hem charli po la ben thek o that pine mane di kabuji jerem rokom do ason do bulote nadak non la so video lo bang ke alangli bang ke Karbi ben se explain on ke iri tum Karbi me thang alam bang ke tum che thek bola ben nadak bang ai buji un dap chet po la so phang di lasi pader di pinda nang tum da subscribe no la pen video bang ke cheng men kijut an langon thorno jong si ke cheng men kijut an jong si langon de bulote hala da koson me si jo dorlo LCM no di LCM da koson men dong ga online la bang da itum buji ne det po na la di alam ang la si video da langon nang po light view nang po la pen ke cheng men kijut an langon thor nang po la pen ke di nang li tum ke nang sot a points na me che thanun mi ma pusine li bang ta chema thala na ben hala match in Karbi aku kuliah YouTuber yang sila so video teklong lok bola te mesen alam la pen la so video pan sa me
comment ang pinon lapen ke litum alang lipan an ke churo nai lapen ke nili ke than jalam sna me pading o elo lapen nang litum kenang sot alam yong situ bola tehla so channel subscribe amon nili link description nong sipi kok lo lapen ke hadakle check am pruinol hadakle comment chipi na de 9 lapen 10 student tum kardom